Guys, sikit guys. Kalau saya menang, Lagi sikit tu. guys, dia nak potong. Guys, kalau saya menang. Thank you lah Kak Ima. Guys, yes. Guys, sikit lagi. Linas. Guys, 5 saat ni sia-sia guys, kita tak menang guys. Guys, Yes, thank you. tak menang. Alah. Lambat. Bang, bang, bang. Tabu tampara. Yeah, bang, bang, bang. Bang, bang. Album saya sampai jatuh guys. Thank you guys. Hit jatuh lah dia tadi guys. Saya tulis balik kata-kata saya. Saya tulis Haru Biru, lagu Gerak, lagu Obeb, lagu Lara dengan lagu Piramli Saloma Korean Mission. Saya ingat guys. Saya ingat. Jangan risau, saya akan post. Saya buat apa? Match up. Saya buat medley. Jangan risau. Guys, kalau saya menang, saya lagu Tarikh Luput by Rizal Rasid. Dah. Keluar. Bye-bye. Bye, Sky. Araf, jangan Araf, jangan macam ni Araf. Araf, kau tak ingat ke zaman turun ke padang. Kau tak ingat zaman prime kita? Bawa senapang. Apa? Kau tak ingat zaman prime kita Araf? Apa ni? Jangan borak-borak pasal tu sekarang. Helikopter turun ke padang. Banyak askar bawa senapang. Alah, hai kacang ketot. Kau nak keluar dari aku ke? Aku nak keluar. Sekarang. Kau dah tak nak borak dengan aku Aku ke? tak nak borak dengan orang yang kalah. Tapi kita kalah 400 je Araf. Tapi sayangnya aku tak tahu macam mana nak keluar. Dah setahun dah kau main TikTok live Araf. Kau tak tahu macam mana nak keluar? Mana aku tahu, tapi macam itulah keadaan ni. Helikopter turun ke padang. Banyak askar bawa senapang. Telefon berbunyi. Setinggi angkasa, kibasan perwira, legenda bangsa. Woo! Semau deh. Terima kasih. Terima kasih kepada yang memberi gift, roses ke, love ke, like ke, screenshot ke, repost ke, thank you. Saya sayang anda semua. Kita kekalkan momentum kita ni. Okay? Kita kekalkan momentum kita sampai bila. Okay? Saya akan berjanji. Saya akan buat seperti yang saya janji. Haru Biru, Lara. Saya lupa. Nanti tolong kalau post nanti saya buat medley Satu video tu saya buat lagu ni bersambung-sambung. Medley kau orang panggil. Rambut oren. Tak. Ni yang baru punya. Rambut oren tu. Janganlah rambut oren. Rambut oren. Alah. Yang ni deal baru punya. Alah. Janganlah begitu. Korang nak ke tengok arah rambut oren? Janganlah. Rambut oren tu dengan botak sama tau. Alah, janganlah macam tu kawan. Jangan main rambut. Boleh potong. Janganlah. Okay guys. Love you guys. Tolong awak. Awak ingat Sky je boleh buat macam tu? Tolonglah. Janganlah rambut oren ke. Janganlah rambut oren. Janganlah oren. Rambut lain tak apa. Janganlah oren.
Janganlah oren. Please, jangan oren please. Okay, jangan oren. Okay. Jangan main rambut. Janganlah main rambut. Okay, dia kena pilih dua. Okay, jap. Dia kena pilih dua. Dia ada dua pilihan. Okay, dengar dulu. Lek. Okay, dia ada dua pilihan. Sabar. Dua pilihan je. Okay, nak saya buat 5 lagu tu medley ke, ataupun nak saya buat rambut baru lah. Bukan oren lah, tapi buat rambut baru. Macam dia dua, antara dua. Dua je. Cumanya rambut baru ni cepat atau lambat, video ni mungkin boleh dapat dalam bulan depan. Let's go. Rambut baru ataupun 5 lagu. 5 lagu satu video. Come on guys. Stop rambut oren dulu jap. Sabarlah. Tengoklah rambut oren. Okay. Lagu ke rambut? Dua. Okay, saya tengok semua komen majority memang nak lagu. Jadi saya takkan buat rambut oren. Sudah, jangan spam. Cukup. Saya takkan buat rambut oren. Saya akan cover lagu, 5 lagu tu. Okay guys. Okay, thank you. Love you guys. Thank you so much. Okay, mau tamat. Cukup. Jangan spam lagi 5 rambut oren tu. Cukup. Okay, stop it. Stop it, please. Aduh. Saya takkan cakap selagi tak berhenti spam. Okay? Adik-adik sekalian, wahai adik-adik Alpha Night, jangan spam please. Ya, saya tak buat rambut oren. Saya akan post 5 lagu cover, okey? Sudah. Cukup. Adik-adik, jangan spam dah, okey? Dah. Dia cakap dulu. Okey, dah, okey. Yang tu untuk posting lagu tu mungkin dalam bulan depan siap. Saya nak kena discover chord tu semua, okay? Relax je. Jadi dekat sini kita balik kepada first agenda kita, iaitu lagu-lagu basking saya. Boleh?
Seroja, bunga seroja, hiasan sanggul, remaja, putri remaja. Rupa yang elok dimanja, jangan dimanja. Pujalah ia, oh saja, sekadar saja. Mengapa kau bermanung, oh adik berhati bingung? Mengapa kau bermanung, oh adik berhati bingung? Janganlah engkau percaya dengan asmara. Janganlah engkau percaya dengan asmara. Sekarang bukan bermenung, zaman bermenung. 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 Mari bersama, oh adik, memetik bunga. Mari bersama, oh adik, memetik bunga. Okay, itu dia lagu Seroja daripada Jamal Abdillah, Datuk Jamal Abdillah. Okay. Korang tahu tak Elvis Presley? Do you guys know that Elvis Presley? I hope you guys know lah. Tahu tak? Kenal tak Elvis Presley? Siapa tahu? Jangan spam. Sabar. Thank you Nuyin. Okay. Tahu tak? Do you guys know Elvis Presley? Tolong buka balik komen. Macam mana diorang nak jawab? Okay, thank you. Kalau tak tahu, okay. Kalau yang mana tahu, terima kasih. Yang mana tak tahu, iaitu adik kita, adik-adik Alpha Night kita, sabar. Jangan ikut hati, jangan ikut perasaan. Nanti kat sekolah bergaduh. Okay, sabar Saya pun pernah mengalami zaman adik-adik Alpha Night kita, okay. Saya pun pernah rasa macam tu juga. Saya nak biskut tu, tapi cikgu suruh patah dua, saya tak nak. Saya nak juga satu tu. Okay, sabar ya, sabar. Tenang je. Gelato saya boleh nyanyi hari-hari. Tapi hari ni kita first agenda kita, saya nak abang awak ni, Abang Araf, nak bagi tahu macam lagu-lagu basking Abang Araf dulu macam mana. Jadi saya tanya, tahu tak Elvis Presley? Elvis Presley ni penyanyi Amerika tahun 1950-an. Macam tu. Saya inspired by him. Dua lah, Freddie Mercury dengan Elvis Presley is, both of these guy is my inspire and my idola. Macam mana saya perform, macam mana saya ikut orang punya performance atau pentas, itulah dia orang. That is
how I become like this. Okay, yang mana tak tahu, korang boleh pergi tengok, korang boleh pergi search, korang boleh pergi tengok siapakah diorang. And I know maybe, you know, apa orang kata, music taste kita lain-lain. Okay, saya tahu. Tapi saya nak macam mana nak eja Elvis Presley. Dan ini adalah lagu favourite daripada dia yang saya selalu nyanyi. Ada dua lah, okay. Saya suka nyanyi. Aku karang ha. Bukan pula. Sorry. Kejap Okay, ni adalah lagu-lagu 1M Light. Thank you Alpha Nex dan juga Araf Lines. Thank you. Okay, lagu ni adalah lagu saya suka lyrics dia je. I mean like I love all the song, but lyrics dia yang membuatkan saya macam, you know, this is the song. 1M. Yeah, thank you. Jangan spam. Sudah je. 1M saya nampak nama. Thank you 1M Light. Thank you. Okay, lagu apa awak? Okay, saya akan cuba bawa sebaik mungkin lah ya. Yang mana tak tahu, tak apa, pejam mata, dengar je. Burning brighter somewhere. Got to be birds flying higher in the sky, more blue. If I can dream of a better land where all my brothers walk hand in hand, tell me why, oh why can't my dreams come true? Oh, why? There must be peace and understanding sometimes. Strong winds of promise that will blow away the doubt and fear. If I can dream of a warmer sun where hope keeps shining on everyone, tell me why. Oh why won't that sun appear? We're lost in the cloud, thank you, with too much rain. We're trapped in a world that's troubled with pain. As long as a man has the strength to dream, he can redeem his soul and fly. Deep in my heart, there's a trembling question. Till I am sure that's the answer's gonna come somehow. Out there in the dark, there's a beckoning candle. Oh yeah, while I can stand, while I can talk, while I can think, while I can walk, while I can breathe. Please let my dream come true. Right now, let it come true right now. That's it. That's the song. So means tajuk dia
If I can dream. Kalau saya boleh bermimpi. Thank you for the gift. Maksudnya, kalaulah saya boleh bermimpi. So, lagu ni dia basically nak cakap, you know, kenapa aku tak boleh buat. Dan dia percaya diri dia dekat universe lain boleh buat benda tu, cuma dia dekat sini je dia tak boleh buat. Yeah, I know it's kinda cringe punya lagu. Ada satu lagu lagi, lagu dia rancak sikit. Well, it's 1 for the money, 2 for the show, 3 to get ready now, go, can't go. But don't you step on my blue suede shoes. Well, you can do anything, but they all on my blue suede shoes. You can down with my hair, blue my club. Na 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 na. And you all my shoes, I won't you ever my blue suede shoes. Well, you can do anything, but they all on my blue suede shoes. Itu lagu dia, tak tahu kan? It's an old song, okay? It's an old song, so it's okay if you guys berminat, just yeah. Oh ya, ini juga lagu, ini lagu untuk Alpha Night. It's a Elvis song juga. Kepada adik Alpha Night, adik-adik kita Alpha Night, kalau tak faham bahasa Inggeris, kalau tak tahu maksud dia, korang boleh search lagu ni and then korang boleh translate, okay? Faham? Okay. This is an English song, also my favourite song. But you guys need to understand the lyrics lah, okay? Lagu ni saya sampaikan untuk Alpha Night dan juga untuk diri saya. Saya cuba, okay? Okay, betul. Maybe I sorry. Ni untuk Alpha Night tau. Dengar betul eh. Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Maybe I didn't love you quite as often as I could have. Little things I should have said and done, I just never took the time. You were always on my mind. You were always on my mind. Maybe I didn't hold you all those lonely, lonely times. And I guess I never told you I'm so happy that you're mine. Have a night. If I made you feel second best, girl, I'm so sorry I was blind. You were always on my mind. You were always on my mind. Tell me that your sweet love hasn't died. Give me one more chance to keep you satisfied.
was on my mind. Yeah, that's it. Lagu Elvis memang tajuk dia panjang-panjang. Yeah. Tapi korang janganlah janganlah judge music dia. Okay, saya just the lyrics. You guys need to the lyrics, okay? Okay? Just understand the lyrics. Thank you, Wani. So this is also for Alpha Nights. Okay? Because I know sometimes tu saya ada terpal. Thank you for the tapi okay. Lagu ni pun sama juga. Maybe some Alpha Night saya tak perasan. Maybe komen saya tertinggal. Mungkin a few cameras saya terlepas. And then a few people babai saya tak nampak. Maybe dia panggil saya tak dengar. So also this is for you guys. For Alpha Nights sama juga. Okay. And because of you guys, okay, because of Alpha Night, because of you guys, because of Alpha Night, without Alpha Nights, I'm here. Okay, because of you guys, I'm here. Jadi lagu ni adalah lagu for you guys also. Yang mana yang merajuk, yang mana yang marah, saya minta maaf. So yeah, this is lagu untuk saya pujuk you guys. Okay, there you go. There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my hand shaking, and you are the reason my heart keeps breathing. I need you now. If I could turn back the clock, I'd make sure the light defeated the dark. I spend every hour of every day keeping you safe. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you
heart are broken, or 'cause I need you to see that you are the reason. Alfonso. Okay, that's it. So kita akan end pada pukul 10, I think. So yeah, kita ada lagi 2 lagu yang saya nak nyanyikan untuk korang semua juga. Do you guys semua tahu tak lagu, you know, saya nak main lagu ni tapi macam tak kena pula dia punya ni. So okay, ni lagu ni rancak sikit. Ni lagu lah, dah boleh lah. Lagu, tahu tak Hujan, Kumpulan Hujan? Do you guys know Kumpulan Hujan? Tahu kan? Tak tahu lagu Hujan? If you guys don't know Hujan, then dia ada yang baru-baru ni buat konsert. Dia orang dapat Malaysian Book of Record for the, aku kata apa, ramai attend dia orang punya konsert. And they are the first one indie band yang ada crowd seramai itu. Yes. So my favourite song is Bila Aku Sudah Tiada. Okay, that's my favourite song lah. Okay, that's my favourite song ever. You guys nak dengar lagu tu? Okay lah. Saya cuba lah, okay. Let's go. This is my second last punya lagu. Okay, kita buat. Saya harap semua tahu lagu ni ramai-ramai, okay? Let's go. Bila aku sudah tiada, simpan semua laguku, jangan ditangis selalu, mungkin itu sementara. Penggantiku, jangan dilupakan aku. Pagi itu indah seperti biasa, tidur yang lena terhenti di sana, layak masih tak terdaya. Cubukalah tingkapmu, curahkan cahaya. Siapa yang sangka bila tiba masa kita untuk pergi selamanya, takkan terduga jika saat ini Tuhan tentukan akulah orangnya. Bila aku sudah salah, aku.
Okay, itu dia okay, saya rasa masih sempat lah untuk satu lagu lagi. Maybe Maybe lah ada satu lagi. Mungkin another 2 songs maybe. Sebab kita tengok banyak masa lagi kan. Okay. Lagu Insomniac. Insomniac. Mesti korang rindu lagu Sempurna kan. Sempurna. Bukan, salah. Itu lagu lain. Itu lagu drama band. Okay, Mahkota Cinta lah. Okay lah, baik. Saya cubalah Saya tak tahu kod dia yang sebenar tadi macam. Okay. Saya tengok yang dekat ni je, yang dekat dalam ni je. Actually I need to discover more chord, Sorry lah kalau saya main tak sedap. Saya cubalah, okay. I'll try my best. Ku cuma mahu kamu memahami aku. Jangan salah sangka ku tak mahu bertengkar lagi. Kau pernah menjadi doa yang ku sering minta. Jadi mengapakah sekarang hatiku yang engkau rebut? Sorry. Okay. Sorry. Lama sudah ku salah kok ni. Lama sudah ku pendam, tiada makna cinta jika masih ada ragu. Kau ombakkan aku ke lautanmu, kini ku tenggelam, kau abaikan aku. Apa daya, tiba-tiba hati yang ku jaga hilang tanpa kabar. Kau pernah menjadi mahkota cintaku. Ku cerita pada dunia kisah kau dan mahkota cintaku. Mahkota cinta, seharusnya kau yang paling memahami diriku. Kau manipulasi, kau mungkiri janji kau padaku. Bodohnya aku percaya engkau akan setia. Too dumb but wise enough to know that you were never mine. I should have known. Lama sudah ku pendam, tiada makna bercinta jika masih ada ragu. Kau ombakkan aku lautanmu, kini ku tenggelam, kau abaikan aku. Bagaimanakah tiba-tiba
hati yang ku jaga, tiada lagi kau pernah jadi mahkota cinta. Ku cerita pada dunia kisah kau dan aku. Mahkota cintaku. Mahkota cintaku. Itu dia. That's our second last song. So last song is, lagu ni special. So lagu ni saya nak sampaikan juga semua Alpha Night, sebab mungkin saya dah jumpa fans kita punya, okay? Saya dah jumpa kawan, fans kawan adalah, saya anggap semua kawan, saya anggap semua, you know, kita adalah satu. Alpha Night dan Alpha satu. Without Alpha, you guys have no support. Without Alpha, without Alpha Night, astaghfirullah, siapa ni? Without Alpha Night, there's no Alpha. Yeah, that's it. So yeah, this is the last song for you guys. So lagu ni agak special. Lagu apa? Tunggu. Lagu Mak Saleh. Lagu Mak Saleh demo. Orang Mak Saleh. Lagu Mak Saleh deh. Lagu ni lagu last song. Lagu last song untuk for tonight. So kita kain, okay? So let's go. Lagu ni untuk Alpha Night. Let's go. I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Oh, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark, you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you see the lyrics, I whispered underneath your breath, but you heard it, darling. You perfect tonight. I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I shall home. I found the love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so
your man. I see my future in your eyes, baby. I'm dancing in the dark, you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I deserve this, darling. You look perfect tonight. Thank you, out of nights. Thank you, out of lines. Thank you sebab hadir pada malam ni. Thank you juga sebab layan saya. Minta maaf kalau saya ada masalah. And thank you for the gift. Have a good night. Have a good rest. Have a sweet dream. Dan semoga hari awak elok dan baik-baik saja. I'm gonna miss you guys in these few days, maybe. And jumpa lagi di hari yang akan datang. Thank you sebab hadirkan diri dalam hidup saya. Thank you for staying with Alpha. And yeah, thank you juga for everything that you guys did. So this is for you guys. Baby, I'm dancing in the dark, with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Oh, bye. Good night. Thank you. Have a good night. Thank you, Norris. Have a good night. Have a good sleep. Have a good rest. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, guys.